Hi guys, kadako ba sa butiki? Hi butiki, oh, tan-awa ra gud oh. Kanang kuan oh, kanang ulo, kanang mata, way mutug pa na nako ron. Diyos ko, namatakot ako pag mutug pa na sa ako. Tuko, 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 ayog tug pa ha. Agoy, agoy, agoy. Nikamang na. Agoy kadako, bayag mo ko ana ron. Hala nilakaw. Hala nilakaw. Hala, hala, hala. Asa ka paingon? Ayab tug pa. Hala, hala. Nilakaw na gyud. Butog pa ka kang dudong. Nipadto si Muha. Yay! Ay, ay, ay! Lala. Hala, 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 nidagan, hala, nidagan. Dito, to, dito. Ayaw jug kahulog diri ha. Ay siya. Nibalik na pod. Ganahan gid siya nimo dudong okay nibalik.